ndaka kuchito nofika kona nofika ndakuyamba kupika kosha mwana vukadanga kumlepo na so kumula kuno nini mungoshimela kuno bese ngofika washimela tu nenesu ni sesi nipumule mungoshimela kuno kubati nipumule nenesu muna ushimela tu nivize kupika huko sitaka kwa nani mauno kunchito marundi ya kupala mungamviza kupika mawu ya ina kwene masigano mwana ni makwasha mwati yambile chito hiyo masikwana kumpulikana makwasha hivi muyamba kupanga masikwana munderera ngashumene nyingo sina munderera nyenda sofa kutinama mungapikako mauno palisuzu noti palisuzu kosha kwe nguonaka masikwana chose abanyi waka pa nkumbani kupani usaishi kuntema kushomene utambwe panga nipo ndimo kuzoranga mukulongosoka sha no ine mungu washema ko ngakumba tivizga nenge shintu kumaya kuno kujoni kone mungu washema ukapwa ikamundu 2 minutes mundu wazelezeka but kujua afunga mwanarume kula wazezeka kujona ukambena na vanakazi vakujoni maona sema mungu washema kuno wakumba tivizelishi tivizga nenge univizga nge ko ine sono wana tikandose pamoja kwa hiyo mtabakata kama siku ano kutivu mpaka ndivyo cha mwambira kaka nchito hizi kwa wasanga shipwezi huko mama washa ni pikenge basi bwezi wose kulike ni pikenge leka ndani pumleko marundi yakuba afuma mlenju bwa nchito mpaka na miti no ukarabasi so leka ndani pumleko padogo dogo ni pikenge afumwa okay kwene niwese bosi chimoza shwati ni bumwa mailo pala nkazaka yo aposo ndayina ine pano ngona eti mungu amshimela sikani kuno kumbati ngati ngati mwana ile okula ukaya ko kumbati serishi ndipange mwana mnya ngona so mwana ile okula so kwa mama kwasha tukatinga panga mungu kwene mungu maisha ndani mungu washa kwa test pange mwana mnya kama mwana ile okula ukaya aine ya fumbane muona mwana yule akusoleka chitandizo ukaya kula na pulika pa mwana mnyake wewe kwe mwana ukaya wa pulika makora pange utimbuni eva kuti mwana tipange myake hivyo pulikika kwene kumanya masuzu ya lukaya kula nganati ya utimbuni ali mwana yule akusola chitandizo mwaona so no apati kwenda kuleka kodanga tinga chimbizanga kuti tipange da mwana mnyake cha mapulika tilindizike podanga ndeleka ndigwireko tunchito tungwira huku at least kachaka kamoza or 2 years at least mbweni potikazapanganga mwana mnyake kweso no danga cha tisoneda masuzu ya nyumba kula mwana yule akusola chisamalizo no iwo ngani patanga masuzu ya tipange mwana mwakuti yayi ine ndine musaishi ine ndine mwana numengo ati musaishi kumanya ichi musaishi mushit pakupanga shini ngutanga kumanya namwe kuti ani yechi ndi ukuchikuruta ningo ona noti iwo ngani janisika ngakapandazisha waona ichi namengo nokuphalira pano kumanya kuti katinga pangu enya ndina mwana ukaya kula wanu mwakuti enya nchitongusuka makola yayi kwene kutumika ku service kupanga davishi kupanga da mwana mnyake da noti vanyale vana banjumpengera de vana vasono vaviri mbwenene kamwisa ndina mwana moza sushwa yoti kusowa chitalizo mbweto ndinga vana valinazo ndala memo mulinazo ngati wakusowa imoza yora chisamaliro so mukaplikiranga vantu vinyake icha asa ndaone mnyane huko na wanyamuka kale ndiwo mzara ngatuzi kale kavula kana unyana nyengo yake hii nyengo ine yakula nyengo yake hii vula yasuza hii hapa kuno kulima kora kuno nani nati niona kamzara hapa sopo tasangana hapa teka asi wakati washita makora nyamzara kajingo yake kuna se uone vinakumba ngapa ni sina tukumbandiza akakuone wenza ka 1000 na so nakavula kamwe ndani kuteko ni muone myane huko nyana kapala vura ya watu ushika tukumika tuna ndi mzara waona nya boxingo ndokutulibira boxingo kabula mdanga amuna maseni mwali kuzira hapo ndio tuchikhalira taine ko bali kwiza kumbaso yako waona kawana rumeni mnyumba na manyakare asiki kwene bali mbuni bera asini kuyamba kali nganiyo asi ndio mulika kana asini kuyamba kuyoya kwene asini kwene anamya kwene asu kwene mwanakazi asi umkanira nawe so kwani kumaya panga mbuni paka mahuno banyako wose bali kushitashika kale twa nganganga tuminya lesingo ndira sino kudira abana wati ayi mwana masati mukizani kali mbikire kakuke iwe kashite ishi umkanira nawe ya iwe uli mwana rume kwena utukashite ishi kwe plani wani parapa sinja kwati akumaya banyane wose abakaindanga no ana ndumbu no wose iwe wose banyako papa se plani wani parapa nja kwata kaone tukati ngapanga mpuna hizo unipeleka singa paka tie wewe kaka mbona unapeleka nanga yezi acha ukhala maripoti yosa wewe mchacho kumika ukashite mwande ula ya naomba uende makora wanarume ni mbede noti